Kedamdang phai kuni ni phai clear ni HDP Sericulture Farm along lakhain koi raisi Borjan Yuwa Morcha Mondal Committee pen chebader piponsi Kechengsi Executive Meeting kepadupon. Labangso along aluhiaman pen Iskar Benglong BJP Committee dun maipu Roland Killing Borjan VDC Chairman Sonaram Singnar Iskar Benglong District Committee BJYM dun maipu Raju Rongphar BJYM Mondal Committee maipu Sundor Tisola pen penangan BJP Karyakarta tum chetong dun. Iskar Benglong District Committee BJP dun maipu Roland Killing pen labangso Kechengsi BJYM Executive Meeting Sonthom alam the kachingwai puthak nang pachini dun lake Borjan along BJYM aru an kapang tang ponangji social media chatai along BJYM pen kapacha thanga sai ke claim ponangji la pen party along society along labangso yuwa mondal pen karjab dunra arpu kachini ji aphansi mai ni ponlo puta nang than pachini dun la Bharatiya Janata Party long youth atuma executive meeting lo dak Borjan Mondal lo si bihe koi pini la bangso am mondal lo bang kethom alam chingwai pon he isia bang ke Bharatiya Joa Morcha la bangso aber level an bud bahini no aber silo la bangso bud bahini an so se ke pang tangji phan hangothonik he organization pang tangi phan la chingwai pon isi apen hinia bang ke la social media la bangso akrong along anso se la Joa Morcha tum actively la bangso ke participate din ji aphan la pen actively la bangso ke pache thang ji aphan se pini la bangso theni lam chingwai lo ke thoma bang ke yudatum la bangso a responsible party along society along la pen bihe koi la bangso a district along la som mondol along koson se yudatum anso se ke paprang pen participate din ji ma kachira bun thegi ma la so ke thoma lam bang ke Dilai ben Bijoy Rongpi Karbiang Long Life